ke cengsi nali pan kardom parje iklo Karbi Anglong ke 6 schedule polam thebang ke isi trending lo isi major issue lo lapen nali 6 schedule putak talk show lah ita do lo lapen nali politics a career bang ke 6 schedule pulo se issue pen ta nali keceng lo lapen ningkan thua prang nali MP ki thurduna hut ke 39000 lansi phut ke long nangli 39000 plus la sofi julas MSc election hut ke nangli tum abhut pangrum pet pen ke lak si le kai lo ako non MP election just kita tang MP election long nangli ke ako phut ke long 2 lakh le chukai lo lasi langdam et pulo tang te nangli phut bang bathu bom lo lasi la 6 schedule ISU pupen pen ta nangli phut ke long tadulo la pen kapek isu ta dota hai lo lasi laso 6 schedule aja kong kon thelo what is the strength of 6 schedule lasi laso 6 schedule aja kong aputhak bala so aja kong pen ko an karbia khe atum people's aspiration akha kangkha kon pachun pon unjima bala so puthak nangli radphan pachinik tha Kardom ilitum a discussion ke entertainment kali ladak ke drama ta kali mathadam etlote non a problem ke doan nangkeli bom a problem aku nangkeli jilang a problem mathadam etlote ilitum akhei lepen along ri upon life and death question pusinili kamatha ilitum inut panghengi ke lage ring ver jilang hai itu akhei lepen along ri abang schedule ke Karbi pandit kali lage all tribes pulo lasi non ke ilitum ke Karbi tumpan se penel along ta hang chot arakom akaprek akai tu manta tribes atu mange hang det nang ye potlo mo phi unji pusi mathalo sik schedule kaselam a background le lang dam lote lake independent kingdom alar si kapin chong yi pos aphan si kamatha halabang sohut na chomang atum amethang independent kingdom do o haleng lefos im khat ar doloi pulo halatum un independent lasi halatum khasi ba jointia atum bang independence outside India alatum kechibiji pan aning hang olang lasi deed of accession ta 1948 si ke claim bodial atu independence long era pi lanta Nehru bang wang plut omat Reverend J.J.M. Nichols Roy ahem ju thom ni thom hadak dulo lansi alang litum khasiatum India lo dunanak puke kroichot nonta khasi isia section thidum section dum ke Reverend J.J.M. Nichols Roy pan aning dog di aning oil lak le halaso ki dun det apot lapen ke Reverend ke lilo AZ Fizo lapen Reverend J.J.M. Nichols Roy ang bong cingki pik le itum India lo dun nang ne pulo hala AZ Fizo bang ke athema aprang manda itum independent Nichols Roy tapu aprang manda itum independent lo seta non ke itum problem bang ke ar lo dodun kok ila India ar lo dodun turong si ke me pobon amat si to tang te puka cingki tir ang jo thom ni thom lo ne pe ne cingki amat si to tang te
itum ate long akaprek le damana mu nang tum cumang khasiat tum yong si inglim lo pula tang te ni tum nang rap dun po ni tum inglim lo pula te nang tum nang rap dun no hala cumang khasiat tum long pula te hala dakke la sohut itum Karbi atung ke are chu kaprek te ma seta hala dak ili tum atriti do ko 1600 lo ne 1500 lo ne treaty do lo hala ko we by da po long non aning kan wang ta February ciklu ko we by da claim bomb lo hala so a treaty pen o masi ilitum khasiat tum long pen jirpo jari jamai pusi cipulo lama si hala khasiat tum a decision ke en long ilitum ta endun dat lo amat itum India arlo dodun kok lo dodon ko kapi ke hala la history bang choi kiba kalang iklo hai la da chathan ik nang posta specific question time isi do kok pot athema panel do ik panelist la sis da si ethan et un eti alam mang hedi nang litum jong helen ni pan than et tu pasi than et un el la ke athema hala background chini ni tem konat lo chini po ko ano kang tang ding hala si na tum sik schedule long thek long lo te lang lo te po aja ka tum ke article 2 clause 2 pen si ke man pul hedi jong si article pen ke man pul tang te hedi ilitum law selam anta as per the power given to us by article such and such padak tokji non sik schedule long hala tokte athema article pen le sik schedule ke man kali hala ke isi India a constitution pen ilitum a constitution akachirap ke bija pansi article 244 clause 2 along ke talk hada ke we will make six schedule badak tokte the six schedule ateng ben si claim puk puana hada pu six schedule doet lu aprang six schedule ke ka declare ke 26 November 1949 hal constitution ka declare long si lata declare don pitlo constitution declare that apile laga declare kali lage jong si constitution pensi India constitution article pensi man polo tangte la bangke apije porlo declare that apisi man je porlo la pan dak tok that ji non si schedule long nani tum che langhor tame harage from such and such article putokte lage la si mini constitution pura ke puilo la pen ke chief justice hidayatullah ta constitution within constitution puilo mane ke than ke joy ke ji aphan lo complicated bostu ke than ke joy ke ji aphan si la son ki la sinelita ke than ta half sadhin itum panang pidat lo pui hai hala autonomous po chini ne dat ong si ba chini ne mene hai ko pusi ka chini poma elitum ke bang kitab long ta mikir okorap si tok lo pen Indian army atum ta extremely low pusi the level of awareness is extremely low body la po anan te lagi tunga chini sungkrung lo la tunga chini sungkrung ji autonomous putak pia bos tu lo mata chini de ji la si Allah ma bangke halaso autonomi nang pidet bangke laki abinong ke itum adet sinang kim pidet lo nang kim pidet kali lata autonomous po auto po jo itum metang sa chikim lasi order bang nang pidet lo provision bangke na six schedule paragraph 1 along masinang pidet and talk that lo halaso ateng ben si itum claim lo la pot si six schedule bangke ason pen ason ke state pen jihoman la pen ason isi word hini ke thom do halada paragraph 14 da rokom paragraph 14 ateng lute nonomat ke India president ilitum six schedule arlo nang interfere dunun yung si India president na interfere dunun pulote la ke country pen jihoman lo bonte akapre ka country lo bodi yo la son yo alam bangke la pen hala state along jihoman po ala abangke
ละแกอิตุมลงเลี้ยลำลงเลี้ยละเป็น forest ละเป็นอิซีก็เปียมังมายองดูลังเหรอละบางอิตุมพันฮะprimary education ตลอดละอันบางแกอิตุมพรัง inherent subject ละแกพรังเป็นอิตุมนังปีเด็ดเลยฮะละบางแกฮะละหุยอันแกอิตุมแกเคลมแก state อาจจะกองเป็นอิตุมเคลมบอมเลยนนลงเลี้ยลำมาบางลงตินแต่นังตุมรอนจิสลามนุนพูดพูดจงsi akap prek state kalite ko si long li rон kaจิสลามอุนปอปอนเจียตพันเกนังตุมรอนจิสลามนุนปุนิงฮอกตะตกติปอนเจียตุมรอนจิสลามอุนเอซิกซิดูลตุมมังเกซิกซิดูลเอเรียตุมมังเกรอนฮัลดักเกตอกอันเก็บลนเนเนอร์เก็บลนเนทุเกรอนจิสลามอุนลังเด็ดนั้นละแกนั่งตุมก็เดือดละสิดักละบางส่วน discussion ลงนั่งกิลังดูนตุมอันบ้านนั่งการจูดูนตุมอันแค่ดีเกเมนในแกนิลิลำดาร์จูเจเด็ดนั้นละก็ดูลำดาร์จูเจเด็ดนั้นสิกสิดูลำแกปอร์เฮเวอร์นั้นนั่งไม่ทั้งสิชินีปูนั่งแกนั่งไม่ทั้งสิชินีปูมัดเรานั่งปอร์เฮรีปูนั่นปูดุนปอเด้akuสิกสิดูละkita pala constitutional law มาสิดูลิงนัตุดูกันดีอภิญนัตุฮะดามาสิดูสิคิดูลอักเปรกตะดลังนำนนละเป็น HAD ตุมดาเอาหุดิซี publish โลอีจักบักดูอาเกทีสิคิดูลนนคนนั้นโลนี่ก็ดูแต่ Hill Area Department ลองดูจีฮะดา reprint to that นนปอร์เฮเวอร์เห็นโลนี่ลิมันตาชินีนี่เลยปอร์เฮเวอร์สิกชินีจอดเลยละก็ชินีอันตาละปอดซีละแกkacini ji ke nang le tum dak ke wang ke me pik alam lo a hok lo chini ing tung nang ji la thu ke chini ing tung lo me sen lo la si sik sidul hala paragraph 3 long punon de long le alam ala ajha tum polo settlement award away pul hadi settlement po award ke la ke act along sidoji ACT hadi act along non elitum land and revenue law of Karbi Anglong Autonomous Council abinong silam det nang ya potlo ilitum silam le det lo amat bang Assam government tum nang impose dun det lo 1953 aning kan na ke impose dun pu pe pot sigi pu jong si council jong si ka silam lo po sonte hala sohi ge pi ke council chairman si sohi je pi di CM ta chini lang di kalang ke di lo anta laga chairman si sohi chipi non ke hadake secretary general chief secretary si ka sohi an ke dei settlement po ke itu mala la helge peking nun dak bona thang da chini det po nang disturb dun thurong nang nelo kali time specific nili ke cheng hotel da neng je 15 minutes sang bong nang livan ke thoma question ar ji chok poni petang ka do ka we pen ni pedang det po la solaman si ning che chot along apre ke ning yeu ni lo hala 1953 ilitum Assam Land Revenue Regulation ke enahut hadak provision po along ke tok do state government pu kipu adim an ke autonomous district council pule chininon po hadak ke tok do lapen ke DC pu kipu anadim ke revenue officer pule nang tum chininon puja ortho ke pilo council is Karbi Anglong Autonomous Council is equal to Assam government Allah long ipudo anke inang litum aja kong ave pu bom yanang mante aja kong idolo itum muthi itum che utilize tekthedet bom lo lapen nang kapasik sakdun tum tadu ahok lo athema governor bangke appointed with the concurrence of the state government kematidi amasi governor tum tala chief minister mani tum phan pheri po aron ge ve he governor ge itum council akam anke paragraph 20 BA pen si claim nang ji setan la tum arlo pen unwritten hedi tok te pin pen ka pheri po anke hala claim dun de titi anke hala pulote la hello itum autonomous state nang vek nei lasi nitum APHLC ke number 1 ke autonomous state ke hang hello la pen number 2 ke la ke 6 schedule kapang tang
la pen ke ki kang butang jakong an ako che en to et nang ji sik sidul pan la hello non ke kang butang an ke ing budet lo non aku dam to et pupusi non 125th amendment long ke tok do council pen ponchat ke et par mane pachi homan det pupusi pu dei angel lage etum along ri la pen akai ke kivira kam lo bolake amune ke thithe de ji hadi thi ke thithe hai seta itum lage itum det po hisab ke lage kivir lo ente ke plang ye la sini tum pudun lo ke tok pen pudun lo non ta parliament long ta do seta non hala raj kape pas je po long ke itum APHLC pen a suggestion hala anon sorma a commission along ke dulu APHLC pen a suggestion tok det lo hadak nili ki tok pot masih hadak dokok bipon kok la tumta sita non lo ka selam long bangke non 120 ada constitution amendment long bangke la ke pawe to det lo la pen ke ponchat pen paching bar det bo council bangke la son si geto la si itum mo pen pulo la ke itum entertainment takali ing next soy nang yalam takali Richard de prop nang yalam takali la bangke itum life and death question pusini lichini labang ke lasi la an sining ye chot lo ke di kar do olang hai seta la an sining ye chot lo dei next te puthot non si karjuji dolang labang ke Karbi Anglong long regional party ke hu SCC hu dolo la sofi ke regional party regionalism la sormu bang ke avidar sonji theklong lo tason kabiya jir ding olo non kona ningkan lo ne Kasi non nang litum ke si regional party lo regionalism la so sentiment ben si nang litum la so isu ben si klemik bom lo de non puthot regional party atum power bang thuji pu nang li matha damma a future do ma regional party atum da Karbi Anglong long especially jong si regional party jong si a chance avidat lo pulote lage ituma district emo pen putang ateng lo ituma kay pen long rige kivir po la pen jong si autonomous state ba separate state anta hang nang pulotang te aprang ta kupuson si APHLC ke plang ilo Captain Williamson sangmata Congress minister halabang suhut Congress a Minister Hill Area Department a Minister lo Captain Williamson sangma la si 1960 abinong 1954 pen si hang lo niliputa dun kri lo 1960 ning kan niliputa dun lo la APHLC ke former nita hadak si dun lo he is also one of the founders a founding member lo alang lita nilipuwa mata ay halatung ko pepo si Congress pen kasi ulonte Congress hinupik pupupi sita National Party along dokok lote lam tan ningje long li nang litum nang pon pede jige non litum India block along meeting dolo ladak national level lo body hadak nilige jatan ningje long upon atiman nilige regional party Congress kita in Assam Karbi Anglong a Congress leader ke nuta dunde hada ke papidun dalong le hada la sonsi ilituma Biren Singh intia ke hai prang MP bangta alang lia mata tek serabang alang li ni tum panang pulo ne tum ke dam long le punang tum ke penap mata dam long ji an ke itum regional party atum le a chepang tang te ni tum yong si jakong ave pulo tang te ha central long kaningge dam jia bang ta ave ni tum yong si national party tum chot pulote ili hala tum ningge dam lo man ningge dam de mata ili chini dunde bang paningge ta long le di paningge long si tala nang la ningge non la hen lo de pukoki nang la ningge long le lo la si ni tu regional party la ke chepang tang vek nangi la pen regional party ke itum a chance do vek lang la tu ke ako a vek pulote la ke det ke kivir la Suruik lo lasi non nang lipan jase metpet nang kar jugang tung mangalai kalau council along voter list lapen to trading license to non-tribal taho
lason taksi land rights to tribal people in 6 schedule area. Pula so lahaya puthak bang penangan keklang do iglo. La sinang li la support kopi mathai ginang li opinion. Council Unan ke nang request lo unan ke mana compress BTK nahi pula. Itum pan autonomous district nang silam pelo paragraph 1 pen. La autonomous district ko mat lo ka solai po. La tum ka solai ji ka cari ji ke autonomous council silam anak pusi article 1 along clause 2 along di ke dola clause 2 along autonomous council silam det la. Ande autonomous council ke ko mat lo hala dakta akam ke claim po. La masi autonomous council ke claim ji aphan ke hala state government ba India government ke itu mange la son le la hello dei pu nang silam pipelo athema autonomous pedang der ke di emethang se silam nang po la pulaya la itum emethang itum banjak kong nang PG aphan si paragraph 2 sa paragraph 7 along pulo nang tum election ka pedota nang tum ningke hangateng benle election da pedonon voter list da nang tum ningke hangateng benle salam nun pala dakepu clause paragraph 2 sa paragraph 7 along clause sa paragraph 6 detail talk erlo sa paragraph 6 along members ko ando yima ningkan ko ando yima lapen ke kumat si vote pilong yima kumat si election tur long yima la hei hui an tanang tumne methang le silam nun methang le silam nun polote bongali bihari tum hande pitura nang dei po bang ako putunu itum dahala bang ning hang no lagi athema tribal area pukok loke adet masih tribal atuma pan pukok loke ante ane tribal area jong si kacepahem puji polote MSC non ke MSC pulo MSC atum si cepahem pukok wedi bang MSC pulo te lage oto kalidet loke di emetang kalidet loke di ala itum emetang kalidet kaceplang ike itum hala fundamental law itum ka silam nangi ke paragraph 2 sa paragraph 7 hello silam lo te governor pan ki lo nangita paragraph 20 BA pensi lo nangji la pen BA pensi ke doan council itum kasilam a law an ke BA pensi lo et nangi hada ke tok do ner kep lo ne do hada ke tok hala dak ke tok along la paragraph 2 sa paragraph 7 alam ta hadak tok lo hadak la hello la selam lo te anke itum otonomi dopo non ke avelo non otonomi itum adet bang pon et lo hauragata ne ki koi pelang pi keroni da bang pon et lo bukayan da bang pon et lo deupani ta itum long ve non ke la son nang pan ceplang dang lo athema itum ning ke hangateng penle voter list ka selam galidet ke bang pas bang pansi paselam rong ke cengko ke itu metang si claim anta dei ne lidak secretary ke dohut anta election section dolang halap sahut itu councilor lo election branch dolang halap sahut non gal ta vedet lo la hello trading license land rights land rights ke pulga di hala a law itum silam lelang ke paragraph 3 clause 2 body clause 1 ne clause 2 lo ne la pen e along body ya EGF la son tom along si itum law silam nang ipu tok do itum no anda silam le der lo choroik lo la si nona bang ke question answer kini bang at home bang at home lapu lapu ni nang yo prang bo lapuyo nalo speaker hapu PSLC mate independent ken party atum sukidam tang council election ki jutpen chikleon trokang bong council re-election doji pusidi pulo laselang so chikleon trok pleng plechot langba kathara sanghu posisi Karbi pu isialama bang kalang litum pulo high court a case piat loke lasai labang so high court kopia potse case par sudam dedet ma ruling BJP atum tong khang check ma mate alang litum bang contradiction ma tong khang check ma
Ladak ke dak nilipan nang karjo long ke hala ave anta. Kali thela. Lagi nili thak thepin dah cok. Next. Dak ave je. Next lapuyo. Lapuyo. Kathar sangho phan karjuji lam theke lapu hila alangli election appointin election ki thudun agenda kaprek alam Specific kaprek. question. Number one is very important question. Alangli team Karbi Anglong mate non kedobom council kedobom ke lage BJP sarkar lo alangli ki pu bangke council ja kong wepin lo. Number one bangke third grade lapen fourth grade sakurita piunelo laisi lo isi pen bangke longlei phelang ja kong wedar lo alangli pulo fuluni circle ta nogo ponder lo lapen diffuse circle Specific pilo nang likar jukang tungke. Pilo. Question bang. Question bang. Ladak ave ke hadi lai alam. To. Ave lagi. Next jo lapu terang sango jo lapu. Ladak ave lagi. Lapu terang sango. Lapu Lan nilipan na pe jingje toy along pen lenar yunon hu. Kali Karbi Anglong non dogoma sarkar phan nang li. kali lapu pi please. Jakong obedet council jakong cirui lapu lampot niri phan nang. Dak ni arju ni paninge toy te det je. Next mapan lo. To ni je iknot. Dak ateng mesti punai ke di. Kali question answer ke nang li phan doik ji lake. Mesti ta dak ateng ben lo ke ken. Non ma to. Kalang lo la so teng ben nang po. Nilimen horsing terang sukur pudapu nasi J.I.KATHAR saraphan karjui ke lapu hela non lamu pe nang lagi pula related dak pini itu topik kusit pula wapi same nang li tokso lapen nang li rong rubalong ilut haladak social media long jitu nili naga tek don long haladak isi ini ladak kuison nili mina jongjong Direct question long le dami kon. Direct question ke lah hello. Election tin le wang sedame nale tum CPT don po. CPT don delo polo dangte nale tum remdet po ke hai bang ke dak BJP hai po. Hai delo polo ta ko rarang no nale rutuk po bongo sena tum hai de. Pathik he nang li specific questions. Lagawe dak bongo sen alam dak ave. Ako kali nang li phila long ni je lam sin ni nang ka. Oh hala dak ke hala ka long break lo. Non dak ning ye nang alam se arju nang di. Next malo. Ako dolang Avelo bang thomel. Bang tawal ma. Song pro karlo tum ka chetok along lata non tenge 26 constituency open for all lapen long rike babangke open for all city to tasika ju itu Lagi dak ave det je ko pula. Acha, kathar so vanili si alam karjung tu mang lalo. Nang le lo chogi lo. Bang thom tang lo apor ave lo. Ha? Non pan gali mo bang. Nang li. Kali hala daga topi ka putang mo bang topi kali den mati la sinon mang bang thom ningi lang aron bena tengke. Oi la topi teng le nang ning nan. Kali la si nili karjung tu mang ke lalo. Penili sa ke hai tu. Batai si ninge dete non batai ke permission piuni lo. La si penilis tum ke ninge tang lo pote chogi lo. La si non mang ke nang li peni pui hilang ma. Pupilo. Ke jut lo atau aporta velo pula. To ente nang li pan churik lo. Nang li nang si tong dun apot. Then ha? Ente